Guys, let's make Q and A video on my channel. So guys, ask me any question so that I will answer you all, and I welcome your question asking me on my YouTube journey or any other question that you wanna ask. Please comment, and I hope you will ask me a beautiful, beautiful question. Thank you. Let's do it. Hello guys, welcome back to my channel once again. Back, front, back, front. No, no. Hello guys, welcome front to my channel once again. So today I brought up a new video of Rongmei love song, which is Sadat Lak Khe. So I hope you all will enjoy watching on this reaction video again. Kumna sei hei meic gaymei khang phungc guanglou dana bammei lu hei meic guayna kingtow bam khulak ge twna ni ning e. King ni king bammei ni nai mak khwan the tiki thu, king chamlou dat padiu khang mi tuang lu hei reaction sw mak ngam mana ai khuay thau tamei tuang e. Kumna meic guayna mi tuang video khou rak ha ra ra pana meic guayna zauc chamlou dat padiu khang zaeng hoi e. So let's go. If you miss watching on this video, then you will never be madam or sir again. So guys, let's go. Tareng Productions. Special thanks, Poksin Gai Kamson. I think this garden is Namaijo, if I'm not wrong. Oh. Kung gaengmei lu. Woo. Super duper actress in one of our Rongmei community. I can proudly say that. Yeah. Wow. Mei restaurant hei anoumei bam khwang e twna ning e. Yeah. Boris boy. Yo. Nice mustache. This is Poguang Dangmei, Poguang Dangmei. Bro, nice one. Ai de. Kandih khou kum sw bammei ni peyna nai tuang di de. Makmei tu e. Oh. Oho. Mlou tu ri ding ne. Three in one de pura. Oops. Ai bang khwan de tu, bro, nang, lagan the nang, lagan the nang, ai bang khwan the. Hei kum masei tana nuhmei tuang thiak din chuna. Ye. Heartbreak in 1 second tham ko tini. Manipuri actress Dolly Gurumayum Luimai ding de. Oh, bro Disinmei is back. Ai de. Wow. Yes, lu lyrics pau tho. Ai de na si. Shooting kan effect. Wah. Act khou rui sing kaguayna. Zawai hak the twna salou ni ai tho. Maansei hei heartbreak sw khou hei. Maansei rui swmei mpeyna nai kazat ni. Thowkumhmei ruina gym gutna fitness swmei ni. Thowkumhmei ruina heartbreak sw thena zauba gangmei ni. Kummei kazat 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 nai di. Thowkumhmei ruina karam tan thauna ni. Future khou phau kanmei khatni swmei ni nai de. Kazat kazat di maansei hei. Gaanv hei ni kazat kazat nai tuang de. Ai de na. Katuang pui kathen para khou upai ma ni ni. Ai de bro. Maansei hei ni kazat kazat nai tuang e de. Gaanvmei kan du. Taw how ding the ni, bro. Disinmei tuang thiak swmei ni nai tuang de. Galou duna pak ta kamei ni nai tuang. Tanmei ni nai tuang, suanmei ni nai tuang, maansei panty the ni. Ai di the. Ai de. Directed by Boris Iris Go. Kumna mei the, asei ai ruina kakam kakam nana how gangmei music video ki hei thi de. Meic guayna luai pui nganv nang mik sin kakhit mana zausuina zaucloumei khang ta daina thun ku e. So guys, thank you so much for watching till end, and I will be putting this link on my description, so go check it out. Please subscribe, comment, like, share as you can. Thank you so much for watching on my reaction video, and thank you very very much for supporting me till now, till today, and I hope you will keep supporting me on my future YouTube journey. So thank you so much. Love you all. See you on my next reaction video.